lefel yn gyffredinol wedi codi, felly dyn ni ddim yn canu syl yma. Cyfleusterau trwy drws yma rownd i'r cefn. Ar y diwedd, mynd allan yn drefnus trwy drws yna. Right. So gobeithio fydd pob dim yn oce fel yna. Croeso i chi yma ar fore Sul newydd. Mae'n dda cael eich cwmni chi. A gobeithio bod y dechnoleg yn mynd i weithio'n iawn fel bod pawb yn gallu ymuno yn iawn efo ni ar y we. Mae'n i ddiolchgar iawn i bwyllgor neuadd bentre Rhiwlas am ganiatad i ddefnyddio y lle yma gan fod y capel ddim ar gael i ni ar y funud. Ac felly, da ni yn mynegu'n diolchgarwch iddyn nhw yn sicr. Rwan, da ni'n dod ynghyd dan un bugail mawr yn tydyn ni. Mae gynnon ni un bugail sydd yn gwylio dros yn henaid ni, yr arglwydd Iesu Grist. Gwrandwch ar ychydig o eiriau yr arglwydd Iesu. Yr un sy'n mynd i mewn trwy'r drws yw bugail y defaid. Mae ceidwad y drws yn agor i hwn, ac mae'r defaid yn clywed ei lais, ac yn ta'n galw ei ddefaid ei hun wrth ei henwau, ac yn ei harwain hwy allan. Pan fydd wedi dod a'i ddefaid ei hun i gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen, a'r defaid yn ei ganlyn, oherwydd ei bod yn adnabod ei lais ef. My fi yw'r drws. Os daw rhywun i mewn trwy fi, caiff ei gadw'n ddiogel, caiff fynd i mewn ac allan, a dod o hyd i borfa. Ni ddaw'r lleidr ond i ladrata, ac i ladd ac i ddinistrio. Yr wyf fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. My fi yw'r bugail da. Mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Rydych chi'n ei weddio. O arglwydd ein Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni'n dod y bore yma at yn gilydd i osod yn hunain unwaith eto wrth draed yr arglwydd Iesu. Y bugail da. Yn ddiolchgar am y gofal mae wedi ddangos drosto ni dros yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Yn ddiolchgar am y cariad rhyfeddol mae wedi ddangos tuag ato ni, yn dod i'r byd yn mwyn ni, yn cymryd yn baich, yn cymryd yn beie, a talu'r pris ar y groes amdanyn nhw. Ac o Dduw'n Tad, da ni eisiau clywed llais y bugail eto heddiw. A wneud i felly siarad â ni, wrth i ni wrando ar yr emynau fan yma, wrth i ni wrando ar y gair yn cael ei ddarllen, wrth i ni wrando ar y gair yn cael ei egluro. A wneud i siarad o Dduw'n Tad, a gawn ni glywed llais yr arglwydd Iesu. A thrwy hynny o Dduw'n Tad, a gawn ni ddod i dy gared i'n well. Da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Mi ganon ni emyn am y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr. Da ni'n cael canu fan yma yn y ganolfan o'n adre, canwch a rhyfeddwch at y bugail da. He
Mae'n dda gweld rhain o chi'r plant yma, unwaith eto. O'n i wedi paratoi taflen ar gyfer y bregaeth, ond oedd y printer ddim yn gweithio bore yma. Felly mae gen i ofn does gen i ddim taflen ar eich cyfer chi. Ond be dwi eisiau chi feddwl amdano fo bore yma, ydy am bobl sy'n gofalu amdano chi. Meddwl am wahanol rai'n gofalu amdano chi. Pan ydych chi yn mynd i'r pwll nofio, mae yna rai fanno yn does yn gwylio pawb i ofalu rhag ofn bod rhywun mewn trafferth a maen nhw'n gallu neidio fewn i'r dŵr a'ch achub chi. Mae yna bobl yn gofalu fel yna. Pan ydych chi'n mynd i'r ysgol, mae yna rai'n gofalu amdano chi fanna. Ond os neb yn gofalu amdano chi, fwy dwi'n meddwl na dad a mam. Pan ydych chi'n meddwl am yr holl bethau mae dad a mam yn neud i wneud yn siŵr bod chi yn oce. Hynny ydi, maen nhw efo cartre i wneud yn siŵr bod chi gartre i fyw ynddo fo. Maen nhw yn prynu dillad i chi. Maen nhw'n rhoi bwyd i chi. Maen nhw'n mynd â chi fan yma fan acw. Maen nhw'n trio dysgu rai pethau. Maen nhw'n trio gofalu amdano chi. Maen nhw'n mynd allan i weithio mwyn ennill digon o bres i roi y pethau yma fel cartre a mynd â chi ar wyliau. Gobeithio fyddwch chi'n cael mynd ar wyliau cyn bo hir. Maen nhw'n gofalu cymaint amdano chi. A mae hynna fod wneud i ni feddwl am rywun arall sy'n gofalu amdano chi. Wan, mae gen i stori dwi wedi deitio o'r blaen, a dwi'n siŵr bod chi wedi chlywed hi o'r blaen, ond mae werth i hadrodd eto. Rhowch eich llaw allan fel yma. Alright? A rwan, be da ni eisiau wneud, wrth roi'n llaw allan fel yma, da ni eisiau deud, pwyntio at bob bus, yr arglwydd yw fy Migael. Yr arglwydd yw fy Migael. A dwi eisiau sôn wrth chi am hogyn oedd yn byw yng nghanol mynyddoedd yr Alpau. Oedd yng nghanol y mynyddoedd yna. Maen nhw'n mynyddoedd uchel, maen nhw'n mynyddoedd hardd iawn. Mae lot o bobl yn mynd yna ar wyliau i weld y mynyddoedd ac yn y blaen. Oedd yr hogyn yma, oedd o yn fugail. Oedd o'n gofalu am ddefaid yn ganol y mynyddoedd. Ac un diwrnod yma rhywun yn pasio. A yr un ma ddaru basio, oedd o yn weinidog o ryw fath. Gweinidog o ryw fath. A oedd yn siarad efo'r hogyn yma. A dyma fo yn trio siarad efo'r hogyn yma am Iesu Grist, achos oedd yr hogyn yma ddim wedi clywed am Iesu Grist. A dyma fo'n dysgu fo, yr arglwydd yw fy Migael. A fo'n dysgu hwn i'r hogyn. Bod yr arglwydd yn fugail, yn gofalu amdano fo. Achos dyna be di Iesu, ynde? A dyma y gweinidog yn mynd ar ei ffordd a'r hogyn yma yn gofalu am ei ddefaid. Beth bynnag, y gaeaf wedyn, yn yr Alpau, mae'n bwrw eira, mae'n gallu bod yn oer iawn, mae'n lot o broblemau. Y gaeaf wedyn, dyma yna storm fawr yn dod. A dyma pobl y pentre, y diwrnod wedyn, yn mynd i chwilio am yr hogyn yma. A dyma nhw'n ffeindio fo. Oedd o wedi cael ei ddal yn yr eira, ac i ddweud y gwir, oedd o wedi marw. Ond oedd yr hogyn wedi marw yn gafel yn y bus yma. A dyma nhw'n sylweddoli. Mae beth wedi digwydd oedd wrth iddo fo fod yn yr oerfel, yn y bywyd yn mynd allan ohono fo, bod wedi gafel yn yr un peth yma, yr arglwydd yw fy Migael. Bod o mewn lle ofnadwy, bod Iesu Grist yn ei garu o ac yn gofalu amdano fo. A dyna, da ni eisiau chi feddwl amdano fo, am yr arglwydd yn gofalu amdano chi. A fel rhan o be mae Duw'n wneud i ofalu amdano ni, ydy mae'n rhoi pobl
i ddod i arwain yr eglwys. A da ni chwilio am rywun newydd i ddod i arwain yn eglwys ni yn dydyn ni cyn bo hir. Felly, dyna be fyddwn ni'n meddwl chydig bach amdano fo bellach ymlaen. Pa fath o un da ni eisiau i ddod yma i arwain yn eglwys ni? Rwan, o'n i'n deud wrthoch chi bod Iesu yn gofalu amdano chi. Mae Dyw'n gofalu amdano chi, yn dydi? A felly, dyma gand ar eich chi recordio chydig amser yn ôl. Mae'n Dyw ni yn Dduw mor fawr, mae'n ein dal ni yn ei law. Mae dipyn o wahaniaeth rhwng chi fyny fanna yn canu a chi fanna yn gorfod eistedd yn llonydd. Ond dyna fo ar y diwedd, mae'n siŵr gewch chi neidio o gwmpas wedyn tu allan. Da ni am droi at y gair rwan i ddarllen yn y gair. Da ni darllen o lythyr cyntaf Paul at y Thessaloniad. Cofio, ar ni ddechrau silddwytha, da ni'n meddwl am y llythyr yma, meddwl am y berthynas agos newid rhwng Cristnogion Thessalonica a'r apostol Paul, a meddwl beth sy'n gwneud y cwlwm yma mor agos. A heddiw, da ni'n trio meddwl chydig bach am pa fath o arweinydd oedd yr apostol. Felly meddyliwch be welwch chi wrth i mi ddarllen trwy'r benod. Llythyr cyntaf at y Thessaloniad ar benod gyntaf. Paul a Silvanus a Timotheus at eglwys y Thessaloniaid yn Niw y Tad a'r Arglwydd Iesu Grist. Gras a thangnefedd i chwi. Rydym yn diolch i Dduw bob amser amdano chi oll, gan eich galw i gof yn ein gweddiau. A chofio'n ddi-baid ger bron ein Duw a'n Tad, am weithgarwch eich ffydd a llafur eich cariad, a'r dyfal barhad sy'n tarddu o'ch gobaith yn ein harglwydd Iesu Grist. Gwyddom gyfeillio'n annwyl gan Dduw, eich bod chi wedi'ch ethol, oherwydd nid ar air yn unig y daeth atoch yr efengil rydym ni'n ei ffrygethu, ond mewn nerth hefyd. Ac yn yr ysbryd glân, a chydag argyhoeddiad mawr. Fe wyddwch hithau hefyd pa fath rai oeddem ni yn eich plith ac eich mwyn chi. Deithoch chi'n efelychwyr ohonom ni ac o'r arglwydd, gan i chi dderbyn y gair mewn gorthrymder mawr, ynghyd a llawenydd yr ysbryd glân. Felly deithoch yn esiampl i bawb o'r credinwyr y Macedonia ac yn Achaia. Canis oddi wrth i chi yr atseiniodd gair yr arglwydd, ac nid y Macedonia ac yn Achaia yn unig.
Mae eich ffydd chi yn Nuw wedi mynd ar led ym mhob man, fel nad oes angen i ni ddweud dim. Oherwydd mae pobl ohonynt eu hunain yn sôn amdanom, y fath erbyniad a gawsom i'ch plith, ar modd y troesoch at Dduw oddi wrth ei lunod i wasanaethu'r gwir Dduw byw, ac i ddisgwyl ei fab o'r nefoedd, y mab a gyfododd ef oddi wrth y meirw, sef Iesu, yr un sydd yn ein gwaredu oddi wrth y digofaint sydd i ddod. Dyma air yr arglwydd. Gadwch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad, da ni'n diolch i ti am eiriau y plant fan yna, fod yn Duw ni yn Dduw mor fawr. Ac eto, dy fod ti mor fawr o ti'n ystyried pob un ohono ni. Yn gallu yn dal ni yn dy law. Nid fel ni'n dal llwch yn llaw, ond yn bod ni ar un olwg fel llwch y ddaear yn dy glorian di eto. Rwyt ti yn dal pob un ohono ni yn ofalus yn dy law. A da ni'n diolch i ti o Dduw tad am yr holl fendithion da ni wedi profi nhw yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Da ni'n gallu meddwl am wahanol bethau da ni wedi i brofi. Da ni'n gallu meddwl o Dduw tad am y bwyd da ni wedi gael. Diolch ti o Dduw tad bod ni'n gallu blasu bwyd a'r blasau amrywiol yma yn llonydd ni. Da ni wythnos dwytha yma o Dduw tad wedi mwynhau cwmni, teulu a ffrindiau. Diolch ti o Dduw tad nad wyt ti ddim yn gadael ni'n unig, ond wyt ti'n rhoi ni mewn cymdeithas a ni'n gallu llawenhau mewn cwmni ffrindiau. Da ni diolch ti o Dduw tad yr wythnos dwytha yma i ni gael rhywfaint o iechyd. Rhai falle'n dioddau rhywfaint ac eto ti wedi'n cynnal ni trwy'r cyfan. A da ni llawenhau yn dy ddaioni di. Ond o Dduw tad yn ystod yr wythnos dwytha hefyd, rwyt ti wedi bod yn ceisio siarad â ni, wrth i ni fyfyrio ar yr hyn glwson ni sil diwetha, wrth i ni efallai ddarllen dy air di yn ystod yr wythnos. Wyt ti wedi bod yn siarad efo ni. Wyt ti wedi bod weithiau yn siarad efo ni trwy'n amgylchiadau. Maddau ni os da ni wedi troi clust fyddar i dy lais di. Helpa ni o Dduw tad i fedru bod yn fwy astudd i wrando ar yr hyn rwyt ti'n i ddeud wrthon ni. Ac felly dy ddilyn di yn fwy ffyddlon. Ond wrth ddod ato ti y bore yma dad, da ni'n diolch yn fwy na dim am yr hyn ddigwyddodd nid yr wythnos diwetha, ond yr hyn ddigwyddodd 2000 o flynyddoedd yn ôl, pan ddoth dy fab i'r byd yn mwyn ni. A pan nath o roi i einioes drosto ni, y bugail da yn rhoi i einioes dros y defaid. Ysgwelid i fod yn dda o Dduw ein tad. Gad i ni adnewyddu yn ffydd heddiw yn yr arglwydd. Gad ni bwyso ar i aberth a'i gyfiawnder o unwaith eto. A gad ni gael sicrwydd yn calonau dy fod ti yn caru ni ac yn gwenu arno ni heddiw wrth i ni ymddiried yn yr arglwydd. Ac wrth edrych ymlaen o Dduw tad i'r dyfodol, da ni'n ymwybodol bod y wlad yma a'n byd ni wynebu pob math o heriau. Ond yr hyn sydd angen ar yn byd ni yn fwy nag unrhyw beth arall ydy clywed dy lais di. A da ni'n dymuno fod ysbryd glân di felly mynd i weithio yn dyddiau ni a gweithio'n nerthol anafon dy ysbryd o Dduw tad i gyffwrdd yng nghalonnau pobl. Ie, pobl sydd yn ymgasglu i addolion, ond pobl eraill hefyd. Fel fod pobl yn dy geisio di. Yn ymwybodol o'i hangen am waredwr, a'i bod nhw Dduw tad yn dod i gredu'n yr arglwydd. Da ni'n meddwl am yn gwaith antystiolaeth ni fel eglwys, da ni'n
ddiolchgar am gael dod i Rhiwlas yr wythnos yma, ac yn dymuno bod y fendith i'n ymledu trwy'r pentref yma. A da ni'n dymuno fod pobl yn y pentref yma yn dod i geisio dy drigaredd di. Ac os gallwn ni fod o gymorth, gad i ni fedru bod yn dystiolaeth sydd yn pwyntio at Iesu Grist. A'r bore yma o Dad, nei di siarad efo ni, fel yn bod ni efo'n gilydd, yn cael clywed dy lais di, yn clywed beth sydd gynnal ti i'w ddeud, a hyn yn arweiniad i ni fynd ymlaen i'r dyfodol fel eglwys. Clyw yn gweddi, derbyn yn diolch am dy holl ddaioni, a madde'n holl feie, trwy Iesu Grist yn harglwydda'n gwaredwr da. Amen. Oedd cyn troi i fyfyrio yn y gair, dyn ni am ganu emyn arall o ysbryd sancteiddiolaf a'n adla arna i lawr o'r cariad anchwiliadwy sy'n halon Iesu mawr. Ac yn yr ail bennill, diwedd yr ail bennill, dyn ni yn cael y geiriau yma, dynerthoedd rho i gyd fyned a geiriau pur y nef. Dynerthoedd, bod Duw yn yr ysbryd glân trwy nerth yn peri bod yna rhyw rym yn dod yn y geiriau dwi'n mynd i fod yn ei deud wrthoch chi. A'r geiriau hynny wedyn yn cyrraedd yn calonnau ni. Gynnwch chi yna trowch i lythyr cyntaf Paul at y Thessaloniad ar bennod gyntaf. A heddiw, da ni'n mynd i fod yn meddwl am y 5 adnod yn arbennig yn y bennod yna. Oherwydd, nid ar air yn unig daeth atoch yr efengil yr ydym ni'n ei ffrygethu, ond mewn nerth hefyd, ac yn yr ysbryd glân a chydag ar gyhoeddiad mawr. Fe wyddo chwithau hefyd pa fath rai oeddem ni yn eich plith ac eich mwyn chi. Rwan un o'r pethau mae pobl wedi bod yn drafod yn ystod y flwyddyn dwytha yma dipyn ydy sut fath o arweinwyr sydd ganddo ni. Sut mae'n arweinwyr ni yn y wlad wedi bod yn delio gyda'r pandemig yma. Mi fuodd na gymharu yn dod dull Boris Johnson, Nicola Sturgeon a Mark Drakeford o arwain. A phobl yn holi sut fath o arweinydd sy'n mynd i fod fwyaf o les i'n gwlad. Mae pa fath o arweinydd sy'n addas yn gwestiwn pwysig ym mhob math sefyllfaoedd yn dydy.
Yr wythnos diwethaf fe ddaru ni ddechrau edrych ar y llythyr cyntaf yma at y Cristnogion yn Thessalonica gyda dau beth mewn golwg. Mae'n amlwg, fel o'n i'n deud, o'r llythyr fod yna berthynas gynnes iawn rhwng yr eglwys a Ffôl a Silas a Timotheus. Oedden nhw yn trystio ei gilydd, oedden nhw'n gofalu am ei gilydd. Felly, be mae'r eglwys yma i angen fel cynulleidfa, i'r gynulleidfa fod a yr arweinwyr i'r arweinwyr fod. Yn arbennig wrth ni feddwl am alw gweinidog newydd cyn bo hir. Hynny, wsos dwytha, oedden ni yn holi be am yr eglwys oedden ni gwneud hi yn gwneud y bobl yma mor arbennig i'r apostol. Ond hefyd, da ni eisiau holi be nath yr arweinwyr yma yn rhai da, yn rhai addas ar gyfer eglwys Thessalonica. Roedd yr eglwys yma yn llawn o Gristnogion ifanc iawn yn doedden nhw. Doedden nhw mond i dod i gredu trwy i'r apostol fod yna am ychydig wythnosau. A wedyn oedd wedi gorfod mynd. Ac oedd eto yn yr ychydig wythnosau yma, oedden nhw wedi dod i feddwl y byd o'r apostol Paul. I feddwl ac i ymddiried yn Silas a Timotheus. Oedden nhw yn eu trystio nhw. Ac felly, be am Paul a Silas a Timotheus? Oedden ni gwneud nhw yn arweinwyr addas ar gyfer Thessalonica. Dyna dyn ni eisiau i feddwl amdano fo bore yma. Ac wrth feddwl am hynny, meddwl pa fath o weinidog dyn ni'n chwilio amdano fo rwan. Be allwn ni ddeud sydd yn wir am yr un dyn ni am ei alw fo yma. I soniais i tro dwytha fod y drydedd adnod yn help i bregethwr yn rhannu'n 3 pwynt digon syml i gofio, ac felly mae'r adnod yma, y 5 adnod hefyd, yn help i ni yn rhannu yn 3 pwynt gallwn ni ganolbwyntio arno. Y pwynt cyntaf, mi oedd Paul yn bregethwr ffyddlon. Roedd Paul yn bregethwr ffyddlon. Dyma ddechrau'r adnod. Oherwydd nid ar air yn unig daeth atoch, yr efengil yr ydym ni yn ei ffregethu. Pan nath Paul a'i gyfeillion i Thessalonica, y ffordd y gwnaethon nhw ddod i sylw'r bobl oedd trwyddyn nhw gael cyfle yn y synagog i godi ac egluro'r neges. Cyflwyno neges. Fe ddoth yr efengil at y bobl yma ar air neu mewn geiriau. Geiriau'n cael ei egluro. Un o bethau angenrheidiol bywyd ydy bod ni'n gallu cyfathrebu efo'n gilydd, bod ni'n siarad efo'n gilydd a bod ni'n deall yn gilydd wrth i ni siarad a'n gilydd. Da ni'n cysylltu a'n gilydd, da ni'n cyfleu gwybodaeth amdano ni'n hunain, am yn amgylchiadau, am yn anghenion, am y bwriadau a'n teimladau. Mae geiriau a iaith mor bwysig yn dydy. Jyst ar un creadur ar wyneb y ddaear sydd wedi datblygu iaith neu ieithoedd fel mae dynoliaeth wedi gwneud. Ac ewch trwy'r byd i gyd a ble bynnag y ffeindiwch chi bobl, mi ffeindiwch chi bod nhw'n siarad a'i gilydd. Mae geiriau'n rhoi'r gallu i ni ddatblygu mewn cymaint o ffyrdd yn dydyn nhw. Fel na fedrwn ni ddychmygu mewn gwirionedd byd heb eiriau na gallwn. Maen nhw'n hanfodol i fywyd fel ag yr ydyn ni'n gwybod amdanyn nhw. Ond os dim geiriau yn fwy pwysig na geiriau Duw i ni. Y crewr mawr. Y crewr yn cyfathrebu efo ni, yn siarad efo ni. Yn ôl ym mhenod gyntaf y Beibl. Mae Duw yn siarad. Dyna un o'r pethau cyntaf da ni'n clywed am Dduw. Mae i eiriau fo yn rhoi trefn ar
ar y greadigaeth roedd y ddaear yn afluniad y gwag, doedd na'm trefn felly, just mater. Ond wedyn, dywedodd Duw bydded goleuni a bu goleuni, a mae yna drefn yn dechrau dod ar y cyfan wrth i Dduw siarad. Ac yn ei drefn ei hun, mi siaradodd Duw efo Noa am adeiladu arch i'w achub o a'i deulu rhag y farn. Fe siaradodd o wrth Abram a'i arwain o i wlad yr addewid. Fe lefarodd ei gyfraith wrth Moses. Fe anfonodd broffwydi i gyhoeddi i neges i Israel. A phan ddaeth i fab o i'r byd, fe ddaeth i fab o gan bregethu efengil y deyrnas. Fe anwyd yr eglwys ar ddydd y Pentecost trwy bobl yn clywed cyhoeddi yn eu hieithoedd nhw am fawrion weithredoedd Duw. A phan oedd pethau ymarferol fel rhannu bwyd ac arian i'r clodion yn cymryd gormod o amser yr apostolion, dyma nhw yn dweud, dim yn addas yn bod ni'n gadael gair Duw. Dewiswyd 7 o ddynion i ofalu am y gwahanol bethau, ond am yr apostolion fe bawrhawn ni yn ddyfal yn y gweddio ac yng ngwasanaeth y gair. Yng ngwasanaeth y gair. Felly pan mae Paul yn sôn am waith yr eglwys yn Effesiad y 4 bennod, mae'n sôn am rhai mae Duw wedi rhoi fel rhoddion i'r eglwys. Dyma'i roddion. Rhai fod yn apostolion, rhai yn broffwydi, rhai'n efengylwyr, rhai'n fugeiliad ac yn athrawon. Ond o'r 5 swydd yna, mae 4 ohonyn nhw yn sicr ynglyn â chyhoeddi ac egluro a siarad. Siarad am yr efengil. Mae rhywbeth arbennig yn digwydd pan mae rhywun sydd wedi ei alw yn sefyll i gyhoeddi neges y Beibl yn ffyddlon. A dyna pryd mae'r eglwys wedi llwyddo. Pan mae'r eglwys wedi cymryd camau mawr ymlaen, mae Duw wedi anfon rhai yn pregethu ac yn egluro gair yr arglwydd, yn egluro neges y Beibl. O ddyddiau'r apostolion, drwy'r tadau cynnar, ymlaen dros y canrifoedd, trwy'r diwygiad Protestanaidd yma yng Nghymru, pregethwyr oedd yn ffyddlon i'r Beibl fe'n gyfrwng i ddwyn yr eglwys yn ei blaen. A dyna pam, pan ydych chi'n darllen hanes yr eglwys, ydych chi'n clywed am John Calvin, oedd yn pregethu bob diwrnod. Bob diwrnod oedd o yn mynd ac yn egluro'r gair. Martin Luther, Austin, Jerome. Yng Nghymru, Daniel Rowland, Howell Harris, Williams Pantycelyn, Christmas Evans. Pobl oedd yn pregethu oedd rhain, yn gosod allan ystyr y Beibl. A dyna beth yn eisiau, ydych chi'n gweld. Nid rhywun sy'n mynd i berfformio, nid ryw berson charismatic mawr. Charismatic yn ffordd mae'r byd yn sôn am charismatic rwan. Nid rhywun yn dod i weinyddu chwaith yn gyntaf. Dyn ni eisiau rhywun fydd yn gallu dod yma ac yn egluro gair Duw i ni. A i osod allan yr ystyr, ie, ond dangos i ni sut mae hynny yn newid yn bywydau, sut mae berthnasol i ni, sut mae o yn gweithio ynddo ni. Wel, mae gair Duw yn nerthol a grymus. Lle dyna'r peth cyntaf. Mi oedd Paul yn bregethwr ffyddlon, a da ni chwilio am rywun sy'n mynd i fod yn agor y gair yn ffyddlon i ni. Ond yr ail beth, mi oedd Paul dan fendith yr ysbryd glân.
pan ddoth Paul, Silas a'i cydweithwyr i Thessalonica, fe ddeithon nhw gyda'r gair, ond nid y gair yn unig. Nid yr air yn unig y daeth atoch yr efengil yr ydym ni'n ei ffrigethu. Ond mewn nerth hefyd. Ac yn yr ysbryd glân, a chydig ar gyhoeddiad mawr. Nid bod yn glyfar oedd yr eglurhad bod llwyddiant ar bregethu'r apostol. Doedd o ddim i bod nhw fanno wedi gallu meddwl am ryw eglurebau da a darluniau da, bod ganddyn nhw'r steil pregethu impresif. Oedd yna rhywbeth ychwanegol i'r hyn yr oedden nhw'n gallu wneud yn digwydd. Mi oedd Duw ei hun, oedd yr ysbryd glân ar waith. Roedd Duw'n cymryd geiriau'r pregethwyr ac yn gwneud rhywbeth yng nghalonnau rhai oedd yn gwrando. Chi'n edrych ar adnod 13 yn yr ail bennod. Yr ydym ni'n diolch i Dduw yn ddibaid ar gyfrif hyn hefyd, eich bod chi wrth dderbyn gair Duw, fel y clywsoch ef gennym ni, wedi groesawu nid fel gair dynol, ond fel yr hyn ydyw, mae'n gwirionedd, sef gair Duw, sydd hefyd ar waith yno chi sy'n gredinwyr. Oedd y bobl ma'n gwrando ar Paul neu'n gwrando ar Silas, ac oedden nhw'n clywed lleisiau Paul a Silas, ond oedd yna rhywbeth arall, oedden nhw'n clywed llais Duw yn eu calonnau. Chymod, da ni'n sôn weithiau am yr angen am weld gwirthiau yn yr eglwys. Un o'r gwirthiau mwyaf yn yr eglwys ydy pregethu. Meddyliwch am y peth. Meddyliwch beth sy'n digwydd. Mae pregethwr yn gwneud i orau i baratoi, i drefnu i feddwl, i osod pethau allan yn glir. Ond ar y gorau, dyn ni fel pregethwyr, dyn ni'n gallu newid un tamed ar eich calonnau chi. Ac eto, wrth i rywun sefyll a phregethu, dych chi weithiau yn clywed Duw ei hun yn siarad efo chi. Mae llais y pregethwr yn dod yn llais Duw. Dych chi'n ymwybodol yn eich calon, mae hwn yn siarad efo fi, dych chi'n dweud. Dych chi'n amau weithiau, wel, pwy sydd wedi bod yn siarad efo'r pregethwr amdanau, achos weithiau mae fel se yr hyn mae'r pregethwr ni ddeud, wel, di wedi bod yn sôn am beth ddigwyddodd i mi wsos dwytha? Beth sy'n digwydd? A mae'r defaid yn clywed ei lais. Ac yn ta'n galw i ddefaid ei hun wrth ei henwec yn ei harwain nhw allan. Pan bydd wedi dod a'i ddefaid ei hun i gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen a'r defaid neu ganlyn ef, oherwydd ei bod yn adnabod ei lais ef. Dyna beth sy'n digwydd. Gwyrth o'r uwch naturiol. Mae'r ysbryd glân ar waith yn eich calonnau chi yn siarad. Mae fy nefaid i yn gwrando ar fy llais i ac rwy fi'n ei hadnabod a weithiau'n fy nghanlyn i. Mae Crist i hunan yn eich arwain chi mlaen. Mae calon yr un mae Duw yn ei fywhau fel carreg ateb rywsut. Mae'r geiriau yn dod o enau'r pregethwr a mae yna eco yn eich calon chi. Mae'r geiriau yn ffitio, mae'r gwirionedd yn ffitio efo beth ydych chi yn i brofi. A dyna pam oedden ni'n rhannu chi llynedd pan oedden ni'n cael gwahanol pregethwyr yn dod ato ni. Holwch, ydw i wedi fy mendithio trwy'r hyn y mae o wedi rannu efo ni. Ydw i'n profi gras Duw ar waith ynom ni. Ydyn ni i ryw raddau yn anghofio'r pregethwr ac yn meddwl am yr hyn mae o'n ei ddweud.
Dyma pan bod ni mor bwysig bod chi'n gweddio dros eich gweinidog, dros weision Duw yn gwlad ni ar hyn o bryd. Dyma'n hangen ni, un sy'n gallu agor gair yn ffyddlon i ni, a Dyw'n defnyddio hynny i fwydo yn heneidiau, i ddeffro'r colledig o'i marwolaeth ysbrydol, i gysuro'r clwyfus, i nerthu'r gwan, i geryddu'r rhai sydd ar gyfeiliorn ac i arwain yr rhai sydd ar goll yn ôl adref. Da ni isio rhywun dan fendith yr ysbryd glân i ddod ato ni. Dyna'r ail beth. Oedd Paul yn bregethwr ffyddlon, a roedd Paul dan fendith yr ysbryd. Ond trydydd peth. Mi oedd bywyd Paul yn cyd-fynd â'i bregeth. Mi oedd bywyd Paul yn cyd-fynd â'i bregeth. Diwedd adnod 5. Fe wyddwch hithau hefyd, pa fath rai oeddem ni yn eich plith ac eich mwyn chi. Wrth i chi ddarllen y Testament Newydd, da chi'n gweld fod yna sawl yn teithio gwmpas yn cynnig eu hunain fel rhyw fath o arweinwyr. Ond sut arweinydd fydde'r un fyddech chi'n gallu ymddiried ynddo fo? Yna lawer yn cael ei ddeud am y gau athrawon. Rhai oedd yn arwain pobl ar gyfeiliorn, yn manteisio ar bobl. Ond, beth oedd Paul yn ei ddeud? Roedd Paul a'i gydweithwyr yn gallu deud, edrychwch nid dim ond ar yr hyn da ni'n ei bregethu, ond hefyd ar y ffordd rydyn ni yn byw, ar y ffordd da ni'n behafio. Y ffordd da ni'n ymddwyn tuag ato chi. Ydy o'n gyson efo be da ni yn ei ddeud wrth i ni bregethu? Ydy be da ni yn ei ddeud i weld yn wir yn bywyd ni? Wel, da ni gyd yn gyfarwydd â hanes y llywodraeth yn dydyn ni yn y wlad yma yn ddiweddar. Mae Hancock yn deud, cadwch eich pellter oddi wrth bobl. Ond nath o ddim ei hunan. Ac felly, doedd o'n cael arwain ddim mwy yn agwedd. Nid rhai felly oedd Paul a Silas. Pan gyrraeddon nhw Thessalonica, oedden nhw wedi cael profiad o chwipio a'i taflu garchar yn Philippi. Rwan, nid rhyw ymweliad ar prifathro i gael slipar oedd hon. Dych chi rhai iau, dych chi'n cael hynny yn yr ysgol. Ond pan o'n i yn ysgol, mi oedd y slipar neu gansen yn reality. Ond, ac oedden ni gyd ddim, oedden ni'n trio osgoi hynny. Ond nid dyna oedd fan yma. Oedd y chwipio oedd yn cael ei defnyddio wedi cael ei gwneud o leder. Ac i fewn yn y lleder yma, oedden nhw wedi gwnïo tameidiau miniog o haearn o fetel. A pan oedd pobl yn cael ei chwipio, yn aml oedd yn ei niweidio nhw, yn torri hesgyr nhw hyd yn oed. A fydde fo yn ei niweidio nhw am oes o bosib. A dyna lle oedd Paul, mae'n deud yn ei ail ythyr at y Corinthiaid, bod wedi cael hyn 5 gwaith. Oedd Paul a Silas yn cyrraedd Thessalonica, oedd y briwiau'n dal yn agored ar eu cefnau nhw. A fydde'n dim tasiwn iddyn nhw aros yn ddistaw. Ond na, mi oedden nhw yn deud, mae ganddo ni neges bwysig. Neges dyn ni'n ei chredu, neges sy'n rhaid i ni i rhannu efo chi. Oherwydd, mae'r neges yma yn mynd i newid eich bywyd chi. Nid pregethu rhywbeth nad oedden nhw'n barod i sefyll drosto fo, dioddau drosto fo, oedd y rhain. Mi oedden nhw'n credu be oedden nhw'n pregethu. Wedyn, edrychwch ar y ffordd oedden nhw yn ymddwyn tuag at y Cristnogion yn Thessalonica, phobl Thessalonica.
yr ail benod. Mi fyddwn ni'n edrych yn fwy manwl bellach ymlaen yn yr wythnosau sy'n dod ar yr ail benod. Ond y bumed adnod, ni, fel y gwyddwch, ni buon ni un amser yn arfer geiriau gweniaeth. Na chwaith falster i gael ei trachwant. Doedden ni ddim jyst yn trio ennill yn lle mwyn i chi fedru rhoi pethau i ni, rhoi arian i ni, rhoi moethau i ni. Fel y mae Dyw'n dist. Ac nid oedd ddim yn ceisio gogoniant gan bobl. Gen i chi na neb arall. Er y gallasem fel apostol yn Crist fod yn ddynion o bwys. Ond buom yn addfwyn yn eich plith, fel mamaeth yn meithri ei phlant ei hun. Chi'n meddwl am y gofal mae Anwen yn ei chael draw fanna. Felly, oedd Paul yn dweud, oedden ni yn gofalu fel mamaeth yn gofalu am ei phlant. Felly yn hoffter ohonoch yr oedd yn dda gennym gyfrannu chi, nid yn unig efengil Duw, ond na ni ein hunain hefyd, gan i chi ddod yn annwyl gennym. Hynny ydi, doedden nhw ddim yno i leinio eu pacedu hunain yna, oedden. Nid gwneud enw nac elw iddyn nhw i hunain, oedden nhw. Wir. Roedd Paul, iddo sgwennu a Timotheus yn deud y dylai rhai sy'n gweithio i'r eglwys gael ei cynnal, mi oedd o'i hunan yn cynnal ei hunan trwy wneud gwaith, yn gwneud pebyll yn doedd, rhag bod o yn cael ei gyhuddo o fod jyst isio ennill cyfoeth gan yr eglwys. Chi'n gweld? Is-fugeiliad ydyn ni, sydd yn cael yn galw i fod yn fugeiliad eglwysi. Is-fugeiliad dan y bugail da ei hun. A mae o wedi dangos sut dyn ni fod ymddwyn. I fod ef ar y ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb o Duw yn beth i ddal gafel ynddo, ond fe'i gwacaodd ei hun. Gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd dynion. Dod nid i ddwyn elw i ni'n hunain ydyn ni fod, ond dod mwyn i chi gael eich bendithio. A nath Iesu ddim ystyried ei hunan, ond nath o ystyried yn cyflwr ni fel rhai ar goll, yn hangen ni am waredwr, y farn ofnadwy oedd yn disgyn arno ni os na fydde rhywun yn talu'r pris am yn pechodau. A does ar un gweinidog yn gallu cyrraedd y pwynt yna, na. Da ni'n bechaduriad, da ni, rhywun fath â chi, da ni'n feidrol. Ond pan da ni'n galw rhywun, da ni eisiau gweld yn y person hwnnw yr awydd yno, y bwriad, y gofal yna sy'n yn cadw ni'n ddeffro'n y nos weithiau ar adegau, yn meddwl ac yn gweddi amdano chi. Yr hireth am weld pobl yn rhyfeddu mwy at yr arglwydd Iesu. Ac am fod hyn ar galonau y gweinidogion, mi ddylen ni fod yn ymdrechu. Mi fydde'r Sais yn deud, to spend and be spent. Fel yna, dyna'r math o berson dyn ni isio. Peidiwch â chwilio am Superman. Chwiliwch am un sy'n dangos cysondeb rhwng ei bregaeth a'i fywyd o ddydd i ddydd. Oherwydd dyma'r math o weinidog sy'n mynd i fod yn fendith i ni. Dyma'r math o weinidog sy'n mynd i fod yn helpu ni i fod yr eglwys dyn ni fod. Yn sy'n egluro'n ffyddlon neges y Beibl. Yn gwneud hynny dan fendith yr ysbryd glân a ni'n ein clywed llais dreddo. A rhywun o integrity fydd yn llafurio i weld eglwys Dduw wedi adeiladu a teyrnas Dduw wedi i godi
yn plith ni. Ac wrth i ni chwilio, gadwch i ni weddio, y bydd Duw yn arwain rhywun felly ato ni, a gadwch i ni addo byddwn ni parhau i weddio drosto fo, yn gyson, ddydd ar ôl dydd, bod Duw yn ei gadw o dan fendith yr ysbryd glân fel fydd ei weinidogaeth yn dwyn ffrwyth yn plith ni. Mwyn ei enw. Amen. O'n i'n trio meddwl am ba emyn fydden ni'n gallu gorffen, defnyddio i orffen heddiw. A dwi wedi mynd am emyn dwi fel arfer yn rhoi cyn pregeth. Ond mae'n deud mewn gwirionedd beth da ni isio i Dduw wneud yn y plith ni, arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Plana'r gwir yn ein clonau'n ddwfn, trawsnewidiau ni ar dy ddelw. Gadwch i ni orffen trwy roi'n hunain yng ngofal yr arglwydd. Meddai Iesu wrth ei ddisgyblion, mae'r cynheuaf yn fawr ond y gweithwyr yn brin. Deisybwch felly ar arglwydd y cynheuaf, anfon gweithwyr i'w gynheuaf. O Dduw ein tad, dyroi ni weithwyr ffyddlon yn dy eglwys, dan dy fendith, dynion o integrity, pobl y byddwn ni'n gallu ymddiried ynddyn nhw. A chaniatáu ni fod yn ymateb yn ffyddlon
ac yn awyddus i'w gofal a'i gwaith trwy gymorth yr Ysbryd Glân. Amen.